Kick gornel arall. I Llanilltud Fawr, a mae'r un yma yn mynd syth fewn. Rob Jones ar gôl I bimed tymor yma. Pa mor bwysig bydd honna. Llanelli yn brwydro tuag at y brig, a mae Llanilltud Fawr yn brwydro tuag at y gwylod. A maen nhw ar y blaen. A mae Mark Stebenheath. Hillman. Iawn. At Carl Cronin. Ar y postyn pella. Allen. Dal yn o'i Llanelli. Cronin dal I aros o'r postyn pella. Ac ar y trawst. Llanelli. Methu roedd hi yn y rhwyd. Maen nhw'n cael cyfler o'r cyfler hyn o bryd. Ac ar y diwedd maen nhw'n cael cic o'r smotyn. Wel, y pwysau o'r diwedd yn dod gan y tîm cartre. Maen nhw'n dawel hyd yn hyn. Ond maen nhw'n cael cyfle yn ioni o'r smotyn nawr. Sean Cronin. Sy'n gwynebu Jack Lansdowne. Ac yn taro postyn. Cyfle arall I Cronin. A mae Llanilltud Fawr yn dathlu. Sean Cronin. Mae'n I sgorio 6 gwaith yn ebyn Llanilltud Fawr tymor yma. Ond dim yn cael y seithfed. Dehangfa I Llanilltud Fawr. Hopkins. Chad Hunt. Hillman. Hillman fewn i'r cwrt. Hillman prai'r ediad. Yr ergyd fewn I rwyd ochr gan Hillman. Llanelli'n edrych I dar yn ôl. Methu ffeindio ffordd heibio I Jack Lansdowne hyd yn hyn. I'n agosau at yr egwyl. Y peniad mewn i'r canol. A mae Llanelli lilioni. Bicer yr eilydd yn y munudau ychwanegol ar ddiwedd y haleg cyntaf yn tynnu nôl i'r tîm cartre. Y cic rydd oddi ar y maes ymarfer. A Bicer yn rwydo. Yn hirat Ethan Cai yn cael lawr o gol. Codi'r bil. Uchben Jack Lansdowne. I rwyd. Am wythnos I Ethan Cai gael gol nawr. Mae'n I gael ei enwi yng Ngharfan Cymru Ec. Yr unig un o'r ail hain I wneud hynna eleni. Ac yn dangos fyna pam yn gyflym ac yn gallu sgorio. Hapus y perfformiad? Do, yn weddol hapus. Ti'n bod, amser un o'r tymor, jyst cael y buddugoliaeth yw'r peth mwyaf bwysig. Mae'n amlwg I ni yn ymarfer a trial canolbwyntio ar y perfformiad, a ni'n weddol hapus hyn o. Oedd y gwynt yn weddol gryf oedd ni mewn yn enwedig yn y hanner gyntaf. Ond, ie, y buddugoliaeth sy'n bwysig, a felly ni'n goffa cymeryd y triffwynt a symud mlaen. I can't really fault the boys for their effort, to be honest. We stayed in the game for as long as we could, and you know we put a little bit of pressure on towards the end, which it is a little bit disappointing, and the boys are disappointed not to get anything from the game. But ultimately, if you lose concentration against the top sides in this league, and like Llanelli, you know you're not going to come away with anything. It was a game where not many opportunities fell for you, but when it did come, you took it well. Yeah, I was quite happy with it. I just seen it again on Twitter then, and it does look quite good, but it was a good finish. It's been a good week. Congratulations on the Cymru C call-up. Yeah. How much are you looking forward to that? I'm buzzing. I wasn't really expecting it, but obviously I'm buzzing for it, so can't wait now. It's only like a week or so happy days to get ready to go. What was the reaction when you got the call? I was quite shocked, to be honest, but just buzzing about it really, to be honest. So I'll go and do my best and do what I can do and show what I can do. So that's all I can do really. Mae triffwynt heddi yn meddwl bod chi'n ymestyn mantes ar frig y Nghynghrair gyda Llansawel yn cael gêm gwyfartal. Mae'n dangos pa mor bwysig I bob triffwynt yn y Nghynghrair yma. Ydy, ni ar rediad da, a wedyn mynd yn anodd i'r tîmoedd eraill wedyn, yna mynd holl bwysig bod ni jyst yn cadw fynd bob gêm sy'n dod. Fi'n gwybod bod e'n cliché, ond a fi'n credu amser hyn nawr, mae'n bwysig falle ddim edrych ar y canlyniadau eraill, neu medru peidio edrych yn nhw, a jyst canolbwyntio yn beth yn ni'n neud. Na beth yn ni'n gweud wrth y chwaraewyr, yn amlwg yn ni fel rheolwyr falle bach yn wahanol yn edrych, ond mae'n bwysig bod ni jyst yn canolbwyntio beth yn ni'n neud, a ni'n neud mor dda, a popeth yn dwylo ni nawr. That loss takes you back into the relegation zone, but 2 massive games coming up, Cymru Celtic and then Pontardawe. How crucial are those going to be come the end of the season? Oh, huge. You have to win the games around you, against the teams around you, so it is going to be really important. But like I said, we just got to dust ourselves off from tonight and then just go into those 2 big games. The boys know how big they are, and we seem to turn up for the big occasions, so let's have it.